Michael Kaaro Karungi kandi nakutangirira omu kishakuzo n'ekiito kyakyo nka butoosha omu makuru gaitu g'enshonga. Ekishakuzo kyaitu ky'eizooba eri nikigira ngu Ibura Ntojo Rwakyandago akazimuuza ab'owa Ishenkoko. Ibura Ntojo Rwakyandago akazimuuza ab'owa Ishenkoko. Mumpe enyena yangye mbitire ekishakuzo kandi tugumizemu tuze omu puroguraamu ezindi. Ahabw'okuba itwe Sky tukaija kubaheereza. Ekiito kyakyo nikigira ngu n'omurabyo. Omurabyo gwaheza kurabya, buzimazima noobaasa kuzimuuzaho otarajugire. So n'ekintu ekirikukanga, naiwe waaheza kukireeba noomanya oti ensi ahu yaahika tiyaaba tiyaayoroba. Nk'eizooba eri, omutsitsa gwateera omu rurengo orwa Mbarara, twaba twatetema emitima kwonka Ruhanga yaakwataho kandi twasiiba n'akajura. Ka mbakomye aho, nimbashaba mugume aha Sky TV kandi mugume nimutukuratira aha mikutu yaitu ya social media ahu orabugane Sky baasa kuteekaho akatonyezo. Muraare gye, ninkugira ngu eyagyenda etaine mukuru egyenda bwira.